Хаардаах хайа хаххалаах, күрүлүүр күүстээх күрүлгэннээх, кыһыннары тоҥмот өйүмү уулаах, чысхааннаах дьыбардаах, тыйыс тымныылаах, аан дойдуга тымныы оройунан биллибит Өймөкөөн сиригэр Томтор туонатыгар бу көмүс күрүө этнографическай комплекска Олоҥхо 16 сыһыаҕар ыалдьыттары уонна кыттааччылары уруйдуу айхаллыы көрсөллөр. От ыйын өҥүрүк куйааһа сатыылаан турар кэрэ кэмигэр бурҕаат буордаах бороҕоттор томтордорун туоната ырыанан-тойугунан туолла. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар Саха сирин сүрбэ алта улууһуттан сырыытын-айанын ыраах уустук диэбэккэ, 5 тыһыынча кэриҥэ киһи кэлэн сырытта. Аҥаардас үөрүүлээх аһыллыытыгар сэттэ сүүсчэкэ киһи кыттыыны ылла. Бу томтор кырачаан оҕолоруттан саҕалаан судаарыстыбаннай театрдарбыт биллиилээх артыыстарыгар тиийэ. Буоларын курдук ыһыах аһыллыытыгар олоҥхонон театрализованнай дьүһүйүүнү көрдөрдүлэр. Бу сырыыга Өймөкөөн түөлбэ олоҥхоһута Максим Аммосов Дугуйа Бөҕө олоҥхотугар олоҕуран оонньоотулар. Ытык Өймөкөөн нэһилиэгэр олоҥхо ыһыаҕа буолбута олус оруннаах. Былыргыттан сахалар манна сөбүлээн кэлэннэр, сыспай сиэллээҕи иитэн, хорой муостааҕы иитэннэр, эмиэ ыһыах ыһаннар олохсуйбуттара. Ол курдук биһиги бу өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһаммыт эмиэ манна быйыл олоҥхо ыһыаҕын ыытаммыт олус үөрүүлээх түгэн буолла. Отон бу дойдуга мин аамаҥна сылдьабын. Өймөкөөн диэн дойду отон били тымныы полюс холду диэн истэбин буллаа дии. Бэйэтэ энергетиката, нуучалыы эттэххэ да энергетиката үрдээх күстээх. Адарам туох наһаа үчүгэй манна били сүрүн күүһүрэр курдук. Хайалартан, аны дьонун эргэтиттэн, кадер уонна били маннык тыытыллыбатах айылҕалаах, туох ыраас, дьэҥкэ буолан дьону эргэтэмиэ айылҕа чугастара, киһили кэпсэтиннэннэрэ, туох да кубулҕата суох, айылҕа оҕолоро. Ыһыах соргулаах түһүлгэтигэр Саха сирин бастыҥ олоҥхоһуттара мустан күөн көрүстүлэр. Кыттааччылар оҕо, ыччат уонна улахан дьон диэн үс бөлөх харахсан күрэхтэстилэр. Олоҥхоҕо 200-тэн тахса киһи кыттыбыта биллэр. Курдук өскөтүн эдэр ыччат түһүлгэтигэр урукку кэмҥэ 10-15 кыттааччы кыттар эбит буоллаҕына, бу Өймөкөөн улууһугар 25 кыттааччы кыттыыны ылбыта киһини олус астыннарар. Ол эбэтэр биһиги олоҥхобутун ыччат сөбүлээн үөрэтэн этэр буолбут эбит диэн. Онон республика Ил Дархана бу государственнай таһымҥа өйүүр өйөбүлэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ олус үчүгэйдик тиийэр эбит уонна дьон-сэргэ ол өйөбүлү өйдөөн, ылынан бу маннык сайдыы барар диэн киһини үөрдэр. Өймөкөөн сиригэр өтөрүнэн маннык киэҥ далааһыннаах өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһин буола илигэ. Икки күн устата барыта аҕыс уонтан тахса культурнай тэрээһин ыытылынна. Ону таһынан спортивнай оонньуулар, иис-уус, оһуохай күрэхтэрэ. Дьоммут күнүс репетициялииллэр киһи өттүтүгэр уһаналлар, киһи түүн өттүтүгэр таҥас тигэллэр, барытыгар бэлэмнэнэннэр. Онон бу ыһыах хаама үрүн туга диэн эппиэтэ диэн туох туох эбит биһи холобура хаан да уһумматах дьоммут уһананнар уус буоллулар диэххэ бу ыһыах биһи дьоммутун айылгаларын кэҥэтэн духовно байытан. Олоҥхо ыһыаҕа диэн икки күннээх көр-нар эрэ буолбатах, мантан тирэҕирэн төрүт ииспит-ууспут, олоҥхобут, ырыабыт-тойукпут, үҥкүүбүт-битиибит, сиэрбит-туоммут салгыы сайдар саргыланар. Онон норуоту омук быһыытынан уһун тыынныыр, уратытын бигэргэтэр олоҥхобут ыһыаҕа сылтан сыл ахсын үтүмэн киһини түмэ турдун.